Aduh, rekam gitu dulu. Model lamanya juga ada. Ini beda sama yang pesawat. Kalau di pesawat kan dia kepek tarik pengembang. Kalau ini emang sudah lupa, tinggal pakai. Kalau yang model ini cara makainya biasa, tinggal dikalungkan. Tinggal dikalungkan. Ini ya kan ada talinya. Tagnya di bawah belakang. Ini dia sudah langsung masuk. Ada yang talinya terlepas. Intinya itu kan ada tali dia langsung mengikat di belakang. Ini sebenarnya harus masuk dari tali yang ini untuk menahan ini biar nggak terangkat kalau di dalam air. Sama dia menahan untuk yang leher ini kan. Kalau sudah diangkat tinggal ditekan. Nah, kalaupun ada ngelihat anak kecil, sampai pakai dulu. Ya, sampai pakai dulu, baru anak kecil dipakai. Model lampu juga ada macam-macam. Dia ada langsung rendam air langsung nyala. Kayak ini rendam air langsung nyala, dia langsung nyala dia. Jadi dia kena air dia connect dia langsung nyala. Ada yang bisa tarik, yang kayak baterai. Kalau ini udah otomatis dia. Ini ada serpitan. Ya kalau ada perahu mendekat, kalian mau manggil kan nanti dia juga dia berarti dia bisa kayak matikan. Ada lagi pertanyaan? Setiap kapal beda-beda model jaketnya. Ada yang model jaket tinggal pasang, tapi tebal dia jaketnya tebal itu. Kayak rompi juga ada, kayak rompi lebihnya punya rangkeng. Ada juga model cuma busa aja, tapi ini kan sudah menjadi satu area yang terlepas ya. Setiap mana beda-beda. Ada tanya? Daya tahannya lebih dari 24 jam. Daya akumnya. Iya, bobotnya si korban itu. Nah, tergantung berat Lebih dari korban. 80. Kalau yang ringan-ringan lebih dari itu. Kalau soalnya saya ucap udah terbilang. Kakak Dani dia seminggu nggak apa-apa. Saya pakai drum. Kalau saya ucap terbilang. Kasih dulu, kasih Ada yang mau coba? Ayo. Saya cuma bisa aja kalau yang bobotnya besar. Justru ini timur-timur situ kumpulnya malah gen. Aku ben kapal kargo tak gawe gen. Wah, Biar nggak penasaran. penyelamatan gen. Sirigen. Penyelamat itu. Sirigen. Rata-rata manusia. Sing kapal apa kayak? Pernah kayak yo jerigen selamatnya. Sebenarnya talinya nggak masuk. Itu tali nyekek. Tali itu buat cantolin yang di belakang. Tali yang Bukan untuk narik. Bukan untuk narik. Bukan untuk narik itu. Ini harusnya Untuk narik nolong kan? Permisi ya, permisi. ini masuk ke sini dulu ya. Nah,
nahan ini dia sini. Biar nggak lepas. Biar nggak lepas. Nah, baru dia ikatkan di pinggang. Harusnya ini masuk sini. Bentar. Kalau ikat yang rambut, pas terjun lepas. Pasang dulu baru tarik keluar. Masuk dulu. Sama ya. Ini masuk ya. Ini masuk. Nggak susah, sisanya tuh dimasukin Buat ikat-ikat itu. buat kalau kita mengapung kepala tertahan ya. Enggak Cara terjunnya biar nggak masukkan air apa gimana? Ah ya, nah, itu lebih tidak bisa. kaki. Oke. Kaki silang, kaki silang. Ah ya. Posisi terjun. Kalau ini, angkat. kalau ini biasanya dia pegang ini life jacketnya, baru kamu pegang ini. Nah, kalau kamu terjun nggak pakai life jacket, baru pakai ini, pakai begini. Jadi ini ditahan biar nggak Karena dagu. hantam dari dagu. Udah cuma di bro. Ada lagi pertanyaan? Ada pertanyaan? Adit baru BST kayaknya, Mas. Hah? Iya. Baru BST. Baru cuti, Mas. Minta bantuan. Yang kemarin kita rekomendasi itu baru security yang untuk BST ya. Kalau cleaning belum. Pertahanan terkuat. Catering nanti lakukan dengan Kalau kamu pakai life jacket. memang itu. Terus kaki jangan sampai buka. Jadi posisinya kayak peluru gitu, peluru langganan. Bukan gini. Rapat. Ya, paling pecah paling. Yang penting jangan kepala dulu. Kaki dulu. Jangan keluar pecah nanti. Kaki dulu ini. Jangan kepala dulu.